assets, yes, it's true, no? That's about mga 10 billion. 10 billion, no? Wow. Nagsaka pa man siguro na kay doon naman goy mga economic enterprise projects under a build, transfer, operate scheme nga diin sama niya ng PhilInvest ang mahuman nga building i-transfer din ang assets sa provincial government. Then it forms part na din sa asset base sa tibuok province of Cebu. Pagsugod na mo pag 2019, ang asset base at that time was still at 36 billion, no? Okay. And then revision ta sa real property values sa tibuok province of Cebu. That was the first time after 7 years masiguro nga naka-revise ta sa real property values, no? Okay. Moto nga ni Saka ang asset base at that time in 2020 to 200 billion something, no? Hangtod karon niabot na gina siya kay for example ng recovery sa property sa Camp Lapu-Lapu. That is 16 hectares nga nakuha na gyud niagi gina siya judicial process until finally nga pinirmahay na gyud ug conveyance niya na ang PNP nga diri sa Cebu Provincial Government. But the total claim gid actually diha sa province of Cebu is I think mga 80 hectares. But initially there's 16 hectares already that's been the policy of this administration under Governor Gwen Garcia is really to recover properties, no? And daghan ubay-ubay ang recover sa katong na donate sa previous administration nga ni-recover og balik. I see. Gani pa man purchase of new properties, no? When I say purchase, it doesn't have to be nga gibayad kwarta. That's right. There were those properties like kaniyang sa Daan Bantayan, for example, where nga kuan siya kaning bitang gi-possess because dunay na compound nga real property tax nga wa mabayri for how many years. Yeah? So through that process mas nag-anam gyud kadako ang property asset, property base. Vice Governor Soko, dili basta-basta ang exert nga efforts, no? The Cebu province, especially the people in Cebu province should be thankful and should be grateful to the outgoing Governor Gwen Garcia kay grabe ang efforts nga gi-exert niya pag-recover any mga mga property dili ni basta-basta mga prime lots ni, no? Yes, so it has never been a policy nining administrasyon na nga maligya og property. And more to that, again, it has initiated efforts really to recover properties which were already donated or which have been found to have been legally in the possession of the province of Cebu. Daghang mga nakitaan nga yuta day siya sa Cebu Provincial Government. That's right. And aside from just recovering it, initiate na siya for development, no? Like kung makita ninyo diha sa Archbishop Reyes Avenue kanang PhilInvest development, no? Na recover naman na ang properties diha gikan sa NFA all the way hangtod didto sa may iskina at bang sa TESDA. Mga prime lots na. These are prime lots, no? Grabe, no? And nanay mga initial talks about developing these properties. No? In fact, makita ninyo nagsugod na gani ng So, Vice Governor Soko, ato ning i-emphasize, no? Ato ning i-clarify nga kaning 310 billion pesos asset ni siya, dili ni cash. Dili, asset ni siya. Kay basig mamislead ba? No, it could be correct me if I'm wrong. I cannot, but when you say asset, appeal man ang cash now and other items, no? Asset is also properties and also maybe cash. I don't know. That's something that accounting can justify. So at present pila kay cash on hand sa atong provincial treasury? Ang cash position katong gi-release was a little over 6 billion pesos, no? Na placed in different accounts. Okay. I see. Okay, so ang katong the last time sa inyong paghatag og ang katong ninyong paghatag ninyo og katong itong pag-approve ninyo Vice Governor Soko atong annual budget para sa
2025 in which dako kayo pero to 25 billion 25 ba to? billion. 20 ang annual Ang budget. annual budget Ah, karon ang 2025 is 25 billion. Unya dunay gi-allocate nga mo ni gitawag bag the biggest kuan kuno share of the pie kuno ba kay 19 billion out of the 25 billion nga annual budget sa province goes to the office of the governor katong 19 billion. About- May nangato nang mapasabot ba nga dako About 19 billion no? about 70%. Saban, of 70%. But when you say nga naa sa office of the governor, Okay. dili it doesn't mean nga for the use of the governor na. Okay. There is still a budget sa office good operations sa office of the governor. For example, doon na tayo legislative assistance fund. no? Okay. Sa mga board members na siya sa office of the governor, no. Na-appeal na dito. Kanang mga infrastructure, some of the infrastructure programs nga allocations na diha gibutang sa office of the governor. Okay. Kanang programs nga like say Sugbo Negosyo, Sugbukanas, Nagyapon diya. Sugbusog na diha sa office of the governor. And diha dunay aid to barangays and support to local government units. That's about mga 3 billion na diha sa office of the governor. I see. So, ariyan, modritso na tanga to, katong session kagahapon nga gi-adjourn kay wa mo kakuha og quorum. Unsa mo gyoy purpose? Pwede bang imong i-explain, ipasabot nimo sa atong mga tigpaminaw unsa may tumog tingwa atong special session kagahapong adlaw nga na-reset ngadto sa Mayo 26 or next week? Well, ang governor has the privilege to call for a special session. Okay. And So request gyud ito ni Governor request Gwen. to ni Okay. Governor Gwen. And within 24 hours, we have to convene for a special session. Okay. Mapadadaan mi og notice. No? Okay. And ang purpose niya to was for a supplemental budget. No? The supplemental budget nga naa gi-submiter sa executive includes budgetary requirements for the sangguniang panlalawigan Okay. and other items, no. Niabot siya og 1.2 billion. billion, no. Okay. And I cannot speak for the other items, no, kay wa manggod kayo miigong panahon to really review because dapat manggod agto na siya dikto tukion dikto namo sa session floor. Dunay deliberation nga mahitabo nga agto gid dikto mismo sa session. So in a special session, i-take up na siya for first, second, and third reading. In the second reading, ana diha ang discussion. Amo gitong matuki. If there would have been a quorum, amo gitong matuki, ma-deliberate. We can disapprove it, we can approve it, no? We can approve it in part or we can approve it in a whole as a whole. Gani kay wala man madayon tong atong special session, ang katong mao nga supplemental budget among gibalik karon sa Office of the Governor, sa Executive Department. Okay. No, kay na may nakita nga kaning mga items which are already executive in nature. Muto nga among gipa-review kay ang musubmit man gud ining supplemental budget is the Local Finance Committee, Okay. no, which is composed of the provincial treasurer, the provincial accountant, ug the budget officer. Sila na mo prepare sa supplementary budget, no? And then they will certify that funds are available for the said budget. Okay. No? So the supplemental budget is really a normal course of procedure sa Okay. budgetary process. Lahi ni siya sa annual budget. The annual budget is done mag-budget call on July 16, musubmit sa Sangguniang Panlalawigan on October 15. Okay. And then we have to approve it on or before the end of the year. Ug dili ma-approve then mao na siyang ma-reinstate ang current nga budget. Okay. So the supplemental budget ug pananglitag do na gyud siya kinahanglan nga requirements, then kinahanglan siya supplemental budget. I see. I could speak for sa Sangguniang Panlalawigan nga needed gyud siya. Needed gyud siya nga do na gyud supplemental. We need to appropriate funds for the operations of the Sangguniang Panlalawigan. For example, karong umaabot nga termino, nay duha ka buok additional board members nga mabutang, no? Kay instead of 17 board members, mahimo na siya nga 19 ka
board members kay Lone District of Mandawi. na-accorded magduha ka board seats ang Lone District of Mandawi. To create its offices physically ug imo sa ng punduhan no sa mga programs and projects nga gikinahanglan, ang staffing and everything that requires budget. Okay. As we speak karon nag-renovate ang kaning mga offices dito sa Sangguniang Panlalawigan. Ang session hall giusab no, gi-reconfigure. So there's a lot of funding requirements, and ang amo mismo nga ang kalahian manggod karon, Bob, ang board member just doesn't function as a legislator. Di may magbabalaod lang. Project maka-implementar mig mga proyekto o mga maka-initiate ng mga programa sa among respective na districts. No? Sama nako nga board member ko sa 6th Distrito sa Mandawi, na ako'y napatukod nga mga covered courts, nakapatukod tag kaning mga daycare centers, mga solar street lighting, barangay hall, pasiminto tag mga dalan, barangay hall, no, mga industrial ceiling fan. Nahimo na to because we have what we call as the Legislative Assistance Fund. No? Kani mga livelihood programs, di ba? Doon naman sa kay natay kaning Sugbo Negosyo, correct, Sugbo Kahanas. In fact, naana digto sa kanang sugbusog. Supplement, sugbusog. Now, in all honesty, pag kay nahurot ni kay mga board members kugihan man kayo nga kay election. Maybe nahurot ni. So kinahanglan na nimo punduhan kay we need to continue all the way up to the end of the year. Sa amo nga the governor doesn't need that. Kay na may igong pundo sa iya nga executive. Ang executive man mo imuhatag niini sa legislative. Okay. No? A lot of us, and tanaw na nimong lista sa amo nga mga board members, ang uban namalik. Okay. Ang uban bag-o, but naghupot sila og opisina sa ilang igsuon. Ang uban ginominar sila sa ilang partido nga mo'y mupuli. So doon na ni mga commitments ni ang mga tagsatag sa ka-board members. I see. So dili angay nga hatagag dautan day nga perception kining pagpalabang ining 1.2 billion nga supplemental budget kay accordingly sa akong nasairan nga dunay mga infra projects ani nga gastuhan plus kining mga flagship programs nga na-initiated sa provincial government. Sama ni mong gingon board no katong mga Sugbo Negosyo nya nahutdan nag-funds ba? Yes, doon na limitations of what the legislative department can also do, no? Kay as by definition, ang kaning vice governor, though it is the presiding officer and as a legislator, it also has executive functions. Kana that is subject to interpretations at sa balaod, no? Kay mu-manage man siya sa Sangguniang Panlalawigan apil na kaning legislative building, no? So naay discussion sana. In fact, nagkaukus gyud mi gahapon. And gituki ginamo tagsa-tagsa. So that could have been done digto gyud mismo sa session floor kay ang nakalahi nining i-certify og urgent is i-take up gyud na namo first, second and third reading. No? Di lahi siya og if it is a normal course of passing an ordinance because the first reading is in another session day sa second and third, and doon na pa'y committee report, no? So that will take how many weeks, no? Lahi ni siya, meaning there's urgency sa pagpalabang ni ini. Wala mahitabo na. Pero amo na nang gistoryaan in a caucus. Motong among gibalik dito sa executive, among giingnan ang provincial treasurer o ang provincial budget officer nga. Reviewhan ninyo, tanawon niyo maayo, kay dunay mga concerns nato niya na diha. And once sinigpasar ninyo diri, then makatubag kasi sila may mo defend. That's right. We suspend the house rules for them to defend the budget. I see. So kanini ang funds mura mo kunig ang uban ba gitagan og lain nga meaning, no, especially nga padung na ang transition period sa pagsud sa bag-o nga administrasyon. Anyway, akong i-follow up kalabot ana Vice Governor Glenn Soco nga unsa gyud tinuod nga rason ngano ko man mo kakag-quorum? Well, daghan na gyud ang nana sa gawas sa Boss Bob, no? Okay. Ako lang ning si board member Mela Franco is in Manila. Si board member Sarsi Baricuatro is in Manila because nag-executive check-up. Si board member Librando is out of town. Si board member Raymond Calderon is already abroad, no? Nana siya sa gawas.
si board member Kerry karon well diha man to gahapon Diha gahapon. karon day siya mularga no. So ang uban like for example wala kay if it would have been in a regular Monday Okay. de mudumdum o kinsa tong available Okay. sa among session day. But if it is a special session 24 hours notice kadaghanan na nagyoy mga commitments no. Okay, yeah. We have let's say board member Jongki nga na mayor sa Mandaue and board member Jerome Librando nga na mayor sa Badyan. So dili nagyod karong mga panahon na in fact for the entire campaign season halos pipila na lang gyud ka session ang nahimo ni namo niadto. So to me I wasn't surprised nga walay quorum. Pero napabaya mo yung usa ka buwan kapin? 1 month and 10 days. Napa. Napa, oy. So, dapat mo enough time pag-approve ng gi-request. So, na wrong timing, no? Sa pagpagawas ni Governor Gwen Garcia sa iyang request for a special session. Ay iya gyud kay you know amanta that's again that's executive privilege Okay. when she wants to have a budget taken iya man nga makapatawag siya special session i-communicate niya sa office of the vice governor informed us and the SP secretary communicated the agenda so there's really a process to it no. Iya gyud na and kami we have to really kon ako I haven't missed a session so naagyo ko medyo Perfect attendance mo ka? perfect attendance ko no so it's kind of unfair o moingon nga natadig to because we will just kanang accept everything hook line and sinker no dili man kay na may proseso niya na if I see nga mayo and na ay merits ang maong proposal pamungon ni. Okay. This is a proposed supplemental budget. Then ako aprobahan. Ug wala gyud kuan, then we will discuss it and then we can even disapprove it if you want to no. So wala it's a process. It's a democratic process. Unsa man positive ka nga by Monday makakuha na gyud for quorum? I don't know. I cannot di ko ka preempt sa uban nga board members taghana like karon si board member Kerry Shimura ni biyahe na so I don't know we'll see tanaw na mo Pero pwede man na silang grabe no kay kuan ba kanang obligation baya na sa each and every member sa provincial board, di ba? actually ana gyud unta mao bitaw nga dunay mi usa ka kauban nga digturo man gyud siya unta sa legislative building niya gipagawas bisag pamahayag nga he cannot be part of a process kay which is considered as bad faith. Medyo na-offend sa ato kay you know ato na lang i-mention no ang pangan ni board member Borgonia. Attorney Kanya I quote, Borgonia. ang isa, I refuse to be part of the clear evident bad faith in the approval of this supplemental budget. Unsay interpretation nimo na Vice Governor Soko? Shoot ako straight wagyo ko ka ano nga I don't know unsay yang reasons but there is no bad faith ni anang ni agi gyud proseso and he Correct. knows that for one because he's a lawyer Okay. and you know he if ang iyang pasabot is ang katong mga board members nga nanunga we during the approval process of the pretty much all the endorsements that has been made sa executive from day one sa pagsugod pa namo 2019 kidungan ni he's part of it. Correct. Kauban mi United Media nya Nahimong ngilad no? nya he enjoys the same privilege Correct. as what we enjoy as board members. Okay. Kay equal man mo diha. And he was part of the United One Cebu. One Cebu. Correct. Okay. No nga group. I know what happened but again nimigo ni nako kayo sa si Jimbo no. Butan man ni But si Borgonia. medyo you know muna I really don't know his reasons nga well I know his reasons partly nga nung sigurong nasulti na niya but kana lang gud we have to be circumspect sa atong mga statements ba because iya mangong ipagawas nga this is out to discredit the incoming administration no nga makuhaan og pundo ang incoming administration which I am also a part of that incoming Kay ko may administration. na-elected as Vice Governor. This will not in any way affect or impede
Correct. the performance of duties and functions and even budgetary requirements of the incoming administration. Sa iyong, Yun eh. sa iyong opinion, magka-clearly hamper sa administration sa incoming governor. We let him expound nga no why. Dili man murag kuan man kayo, vague man kayo ang iyang statement. Unsaon man na nga there is an annual budget already approved last year. He knows that. Kibaw siya niya na. That is 25 billion. There are already fund allocations for each and every offices. No? Including the office of the governor. Kanitanan executive man guni magikan. No? Nga mo request sa sangguni ang panlalawigan. Because anything budgetary is executive in nature. Kami ray mo authorize. Magikan man ni sa executive, di man ni so medyo nakuratan mi ni atong Di ba ako tanaw ko may from my personal point of view, di ba kani personal na ning kang board member Burgunya kay kami even kami diri nakabalita mi atong situation wa siya mo dayon pagdagan pagka board member dito sa 3rd district kay mo lagi wa kuno siya support gikan sa inyong grupo nya dili wa siya enough resources kuno to conduct his own campaign. Mo to nga ni giveaway siya anya antod nga ang nidaog karon mao na tong anak ni Sanilagon ni back out siya, Boss Bob, and naa siya misgivings with Governor Gwen, and there was one kaning instance. It was an ordinance nga gi-request sa gyapon sa governor regarding aning pag-take over sa generator facility dito sa Malapascua, no? oh yeah And nag-request si Governor Gwen og ordinance unta ngo to support the move of the governor sa action sa Malapascua kay wa na magi-kuryente. Wala bitaw. No, at the time no mag-brown out, mga daot na ang mga frozen goods So, wa siya kakama pa na- kuryente. Unya ni take over gyud kay mura mag inefficient gyud kay tong previous nga Correct. kuan, no? So Sebeco magina, that's under Sebeco. kamo gusto ni personal ito ni kamo ni Governor Gwen nga to wala ko awak ka ako basta gato si Gov Gwen o nga fa so nangayo og support si Gov Gwen at in the form of an ordinance ang siya mo author, no? And then they differed in opinion when it comes to conducting a public hearing or not. Ang point ni Gov Gwen nga kani dili man ang province mangulikta didto sa mga tao kay this is a Sebeco nga franchise area. Correct. Sebeco mo collect. So dili na kinahanglan public hearing, but to him he felt nga he was a public hearing. But again, the cook na lawom na nga discussion, but na sila kuan ato, no? And that's the reason why nga politically na-out siya sa One Cebu, and that also caused the reason. That's also the reason why nga ni-back out siya sa race, no? He would have won. Correct. Wala. Yes, sir. kay second good siya ni kuan Corominas no Yes, so again, that's transparently as I can say kay may mangguna nga mahanigan ba kay it would come out karon nga he is a part of the united coalition there, and then somebody will just say nga oy dili na mao ang inyong gihimo, sakto ning akong gihimo, bad faith na inyong gihimo. I think that is unfair, not just to the board members but to the institutions, to the institution as well. Basko, can you work hand in hand with kana bang kuan ba ka kanang comfortable ba ka to work with the newly elected governor? Ni-release na kong statement niya itong pag-Humans Proclamation, Boss Bob, and I said nga I can work with anybody, no? Sa mga tao nga nakailan ako, I'm a very open-minded Correct. person, and I can work with the governor-elect, I can work with the provincial board. Wa gyud ko'y problema because I work for what is good sa ato ang mga kaigsunan. I often hear ang atong governor-elect nga mogamit og word nga collaboration. Yes, we will collaborate. I will collaborate with the incoming governor. Unsa imong mga reaction? Depende na nimo matag ba kag mga reactions. Una, kining dunay issue nga gi-raise ang PICAS, no, nga dunay intention lagi kuno si outgoing Governor Gwen Garcia
Ngahot doon gud ang funds sa provincial government. Dili gina may tabo because we that is unimaginable for a governor to do that, no. Bisag kinsa pa nga governor di gina may tabo. We have the necessary checks and balances in place nga that safeguards the funds of the Cebu provincial government. I see. Vice Gov, dato yung i-post si incoming governor nga katong sa dumano sa tabugon nga scenario unsa man to imuhang take ato. Wala to. 600 million nga. That's Fake. very very fake news. Di mo to No? tinod? In fact, ikaw ba ito ningon ako nga ang katong 1.2 billion proposal was primarily for that. Dili. Wagi mo gina sa Og dili sana gyud may tabo. Provincial That board. cannot be done, and that is really very very fake news. Okay. No amount of money has ever been released to any local government unit. I see. Pero kani dili ni fake news kay formal na mo gini-announce ni Governor-elect Pambari 4 nga totally scrap ang suroy-suroy sa Sugbo ug ang kadtong pasigarbo sa Sugbo. Unsa imong reaksyon ani Vice Gov? That's an executive privilege, and yeah, I mean we support her with that. Ug mo ni iyang gusto, no. I mean, that's within her prerogative to do that. Doon na ba ikuan positive development or successful ba to ang pag-launch atong suroy-suroy sa Sugbo? Say na-contribute ato, naka-contribute ba to dako sa economy sa Cebu province? Ang Suroy-Suroy has been a continuing program. Okay. Sukad pa na sa first 9 years na Governor Gwen Garcia. Okay. And I think it has also contributed nga nailhan ang mga lugar. You know, you have to trace back sa sinugdanan ganyan. No? Okay. For example, Aluginsan, atong mga year 2005 and 2006. Wala kay siguro kadaghanan na to at katultulog asa na ang Correct. Aluginsan. Kung sa itsura niya ng Sige ako, magay ko katultul asa. But there was one suroy-suroy nga gihimo dito sa Boho, no, katong ilang Boho River, Aluginsan. no. And that put Aluginsan on the map, no, sa Kato because of that nga caravan escapade, no. Bantayan Island, for example, no, you have to sa una pa di gyud kayo ni siya well promoted and it served its purpose na maybe karon dili na gyud kayo siya as effective or as relevant because of social media. Okay. And maybe it's time to rethink also our tourism campaigns, and yeah, we would want to hear from the new governor, the incoming governor, o kung sa iyang mga plano in terms of developing tourism. Pero para nimo successful magyud ni ang suroy-suroy sa Sugbo, ma-quantify ba nimo ang iyang contribution towards sa Cebu economy? Lisod to really quantify, no, because there are tangible and intangible Okay. But one thing I could say is that it has been a program nga gisustinan gyud, no, naay programs nga sugdan niya mawa dayon, but this has been a program that has already created a brand on its own. Ako personal lang ako, no. Okay. Kinanglan gina sad siya i-rethink na siya nga program. And if moingon ang governor nga scrap niya, okay, sige, why problema. You know, but there has to be a more holistic program that will address tourism sa ato ang Sa Cebu province. Sa province of Cebu. Okay. Yeah, scrapping, but there has to be a naasay approach, nasay lain sad nga program that has to address the tourism. Duha ka dagko ninyo nga mga activity itong pasigarbo sa Sugbo, kining suroy-suroy sa Sugbo, no, ang scrap gid totally ni Governor-elect Pambari 4. Sa implication ani Vice Governor Soko? Well, ang pasigarbo, if I am to do it my way, may sangkul sa taon ng mga local government units, no? Okay. Kay sila man ginay mo participate. And if a consensus will come nga di na sila ganahan, then so be it. Ako di siguro maisad nga i-compulsory, no, dili. But if the governor-elect will say nga scrap niya, then we will support. Okay. Kaya kanya-kanya mag-priorities ang executive. So do you think ang all members sa provincial board moagi pa ba ni og approval sa provincial board? Dili na. Dili na. Executive man ni, no, order? Yes,
not unless if the program has been institutionalized through an ordinance, no. And I think it's not. Okay. So dunay kuan ko nung ipapaspasan, appeal ko no sa inyo kunong session, coming session nga i-declare himo koordinat sa pag-institutionalize ini nga mga activities. Lisod ka ng Unsa na pag-institutionalize sa Boss Baba. Kay again, on a normal course of crafting an ordinance, it requires 3 readings, Okay. no? Okay. And a committee report. So that's actually 4 session days nga So, di na gikinahanglan, maapas. no? Not unless certified urgent, pero to me there's no need. I don't want to preempt si Governor Gwen kung sa iyang plan, but to me di na kinahanglan, no? Di na kinahanglan. Naatay na institutionalize diya nga program sama sa Sugbo Negosyo program o ang kaning Sugbo Kahanas program. I was the one who authored the ordinances in relation to that. So Kay dili na economic matangtang. man gani. Dili na matangtang di ay. Di Anang Sugbo Negosyo. It's an ordinance. Kay ordinance man. It's an ordinance. Unless nga inyo nang i-amend or inyo ba nang i-revise, kay kamo ram say maka-revise o maka-amend ana, di ba? Yes, yes. Dili maka-scrap na totally ang governor. Again, that is an executive privilege, no? Iyan ang it's really her unsay iyag yung plano. Okay. Iyang kuan we cannot preempt kung unsay ang actions towards that. But these are very good programs, no? And nakita ginako nga daghan yung natabangan niining mao nga programa. That's all I can say. Good. Atong oras alauna 39 na sa kahaponon, arita sa kining more exciting o kining controversial kayo nga issue. Matod pa niya katuntuang Pasigar Busogbo, there is only matod pa ni Governor-elect Pambariccuatro nga there is only one kuan kono kanana ang festival ang sinulog arita sa kining mas dako nga issue kalabot sa 93-1. So katong nahimo na nga nasugdan na ninyo nga gi-attach na dito sa nakikoordinate na mo sa pag-ibig, nakasugod na ang katong mga prospective beneficiaries, pag-fill up dito sa mga forms. In fact, doon na magani, naka-partial pay na gani aning mga yuta through pag-ibig, no? Usa may tabuan ni nga ibalikan man nila katong 2018 nga katuto ang land swap deal between Cebu province og sa Cebu City government. Usa may tabo ato? Well, ako sang kuan ni Boss Bob, no, ang akong as far as ang akong memory can serve me, no. There was that deal in 2018. Pag-sud na mo in 2019 with the new administration Correct. ni Governor Gwen, gi-revert na ang mao nga deal because of a Commission on Audit nga report. And there was a meeting of minds between the administration of then Mike Rama and the administration of Governor Gwen Garcia, no. So bali na kwanto na reverse no, na reverse no. So the province of Cebu proceeded niya ng pagkigdeal sa mga 93-1 occupants because it feels that it has in possession the properties, no, that are subject to the 93-1. No, so I don't know unsa ilang kuan ilang move, but you know, it's a question of who owns the properties, no. Okay. And who is in possession of the properties. Okay. So kanang land swap deal nga ilang balikan ni newly elected mayor sa Cebu City Mr. Archibald og ni Governor-elect Pambariccuatro, balik sila to ang land swap deal in which dunay giandam sila nga corresponding lot areas equivalent na ang property owned by the provincial government nga mo gipuy-an na ang 6,000 ka mga mga suppose mga beneficiaries anang program kana 93-1. Doon na naman ginay prior deal, no. I wasn't privy to that kay kasugod niya to. That was in 2018, no, between the Mayor Tommy Osmeña and si Vice Governor Hilario Davide.
Yes, But sir. again, there was a reversion. This is just to my no that happened during the administration of, Okay. Governor Gwen in 2019 to 2022. Abi ni mo Vice Gov Glenn, usa gani isang na-pinpoint nila nga property owned by the Cebu City government nung ilang iswap nga to sa province. Ang kanang sa Konsolasyon, Sa Pulpugan. Pulpugan, aware ko niya na. Layuan ano, Konsolasyon ha. Yeah. No? Pero ang kuan sa kunong iswap kana mo kunong prime lot din na sa dol sa SM City sa seaside sa SRP. Yes, appeal na siya. Oh. Kanano kinahanglan nagtaas-taas og igo gyud nga pagtuon ninyo kung doon na ba'y kanang gitawag na to advantage niya doon na ba'y proper ba nga dealings pag negotiate ana nga mao nga sabot-sabot no kay lisod man kayog mabintahaan mo sa Cebu City or makabintaha sad ang Cebu province from Cebu City, di ba? Well, most definitely, if there are any actions to be undertaken sa executive department, both executive departments Okay. would really require sangguniang panglungsod and sangguniang panalawigan approval. So, Vice, unsa man yung possible stand as regards the movement or action? Yes, Well, I don't want to preempt anything, no. Wala pa wa pagyoy communication whatsoever from the governor elect, no. Wa pagyod. This is still I can only share as far as unsa na initabo. okay. I see. Okay. With that, mga mig salamat. Dako kay pasalamat nimo Vice Governor Glenn Soco sa paghatag nimo gigayon aron mosanong kay ni among request aron paghatag sa katinawan no on the side sa present administration under the stewardship of Governor Gwen Garcia. Lisod man kayo kami nagsigimig balita unya murag one-sided nami ba. At least nakapasabot sa side sad sa kinini ang present administration. Ako Boss Bob, wa gyud ko I paghuman sa pinili ay by the way pagpasalamat gyud ko sa 1,089,000 Grabe, voters no? ni support kanako. It represents about 72% of the entire voting population. The votes cast no for vice governor. And even sa katong wala mo suporta nako no. Pasalamaton gyud kay ko for giving me this mandate no. Paghumas pinili kay kung I would want to take a rest unta kay medyo kanang grueling kitong atong kampanya nya very divisive kayo no, but daghan pa mo kayong mga trabaho nga angay tapuson. I'm still an incumbent board member, daghan pa kay kog nagungong nga mga projects nga inagurahanan ang uban ipadayon, ang uban siguro ari na diri sa mahuman sa kaning mga bag-o na nga mga board members nga muhulip sa akong area, and mag-prepare na sad para sad sa umaabot nga administration no. Daghan kay ko gustong may tabo mo na nga ingon ko di lang sa kay ko mo engage ni ining mga kaning issues no, kaning mga news ko na minaw lang ko kuan ra gyud ko wa gyud ko mag kuan, but I feel that kuan sad ba sa mga tao nga nakailan ako, I'm a very transparent person. Correct, no? To me, public information is also public accountability. So, the people also needs to know no, sa ako sang habig, kung sa akong nahibawan. Not necessarily that I have to take a position. Kay, again, open-minded people That's are right. always listening people. No? Yeah, okay. Unsay last unsay imong wish kadto sa newly elected governor, unsa sa imong ginagmayng hangyo ngadto niya, especially karon dunay daghang mga existing programs o projects during your term? Well, I don't want to preempt anything unsay iyang gustong may tabo, and I Okay. wish her all the best. Of course, the success of the Cebu provincial government is the success of the Cebuano people. Wow. Tinod. Ang politics good, mulabay ra man na, no? Kanini ang politics. Okay, anyway, salamat kayo nimo Vice Gov Glenn Soco. Very good kayo si Vice Gov Soco kay
Nibutar ba gyud ko niya ha? Tuo ko sa iyang kaligdong. Ingon si Romeo Lai. Oy, taga Cordoba ni Romeo Lai. So siya itong one dia nga na appeal sa 1 million kapin. Appeal, klaro na kay ka. Pasalamat sa gusto ng Mandawihanon. I got the biggest percentage of votes there is sa Mandawi, with 139,000 out of the 1,089,000. Diri mga Mandawihanon nga ni pili gid kanato. Di man kay klaro masag true-blooded Mandawihanon mga more, di ba? Salamat ako Anak sa Mandawi. really humbled meaning ako nga katong paspas kay panahon karon ng butaw Dito? ko matay no tinuod ba ni? The Mandawihanons are very proud of you. Bisag dili mo proud. Ikaw mo'y naggunit sa next second highest rank or position sa Cebu province. Nya from Mandawi City. Somebody told me, I don't know, I have to validate, but I don't know if there was ever any Mandawihanon nga na-elect for the position in the history of the provincial government. So, Na ba? Needs to be validated. Governor siguro. I am proud as I am proud as a Mandawihanon, and I'll be proud to serve the entire province of Cebu. I see. Break sa tawag kadyot nya atong pangayuan og final message si Vice Governor-elect Glenn Soko. Kaninyong tanan, all I can ask and pray, and I will really pray for this good nga karong panahon na it's time to call for kaning sobriety, no. Kinahanglan gyud ta mo kalma, no. Let's be positive, no, let's be forward looking, no, let's give our elected officials the benefit of the doubt to serve, no. Negative noise di gina makatabang nining puntuha karon. And there's so much usay ma-overwhelm ko, no. Mo post ko og prayer nalay mo kalit mo dihang comment moingon nga los paita, no. I mean to me, please, no, ayaw I know unsay tagsa na kibaw ko unsa ning mubarog ta kay right. I was once there, no. Nidagan ko Boss Bob 2013 as an independent candidate wa ko ano, and I was thankful sa votes nga ko nakuha, no. So karon I know how it feels, but again we are going towards the next nga terms sa atong mga elected officials. Kanira bang 3 years, in my experience, dali ra kay ni, no? And the people of Cebu deserves the effective, the honest, and the tangible yung benefits that they will receive, no? So it requires gyud nga kami tanan magtinabangay gyud, no? Kay sayon ra to make promises, no? It's all politicians will always say they're honest. But to be honest and at the same time be effective is another thing. That's right. Results, no? Kinanglan naagi din tayo mapakita. The people of Cebu deserves it. I see. Inyong nabati manghigala ang bag-o nga napili pagka Vice Governor sa lalawigan sa Sugbo nga si Glenn Anthony Soko din sa atong programa niya manginauta nga in some other times labi nagdunay mga dagko nga issues nga angay tubagon, especially sila nga mga magbabalao diha sa lalawigan sa Sugbo. Mahimog gyapon nga atong makontak si Vice Governor-elect Glenn Soko. Congratulations again. Salamat kayo Boss Bob, salamat kayo salamat kayo. Congrats ha. Break sa ta. Mga suging tigpaminaw sa DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Ako si Coach Eddie Mahilom, usa ka Certified Wellness Consultant, Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA, and at the same time, active ambassador from American Anti-Cancer Institute, broadcaster, usa ka business entrepreneur, and business trainer. Mudapit ka natong tanan sa pagpaminaw, meaning atong bag-ong tulumanon ang Skyscrapers Health Program
nga 12 na katuig nga madungog sa kahanginan tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa DYKC Size City 5 sa dial sa inyong mga radyo, madungog ninyo ang akong programa gikan Lunes hangtod Biyernes, matag alas 10 sa buntag hangtod alas 12 sa kaudtuhon. Dinhi lamang kana ninyo, sublion ko, ang pinakakusog ug naglanog-lanog, ang DYKC Cebu Size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Sayra, ikaw kini? Kadali ko di mo nakalimot na ako doon na. Duha pa lang gani kabuan mo ta magkita. O din ka magkailan ako. Ang misliman ng imong lawas ug mihamis ng imong kutis. Unsa may imong sikreto? Dili ni sikreto. Kanunay lang ko mo inom sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Ha? Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee? Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee dunay daghang sangkap nga makahatag og kaayuhan sa tun lawas. Unsa pa nang lit sama sa green coffee, non-dairy creamer, L-carnitine nga makapahili sa tambok sa tun lawas. Unya, mo-convert nito sa energy. May stevia, maingon man sab mangosteen nga makatapang sa kaayuhan sa tong panglawas. Green tea ug maingon man usab green barley. May sangkap usab nga robusta coffee. May collagen, ingon man psyllium husk fiber. Ang Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee lahi sa ubang mga kape. Busa, kung gusto kang lagsik kanunay ug manindot ang imong lawas, mohamis pag yun ang imong panit, inuman nag-adlaw sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Matawag sa telepono 512-6420. Labing maayo, magdilay ka sa Coach Edit 10-in-1 Healthy Coffee. Kisama nako, mukita ka pa, muhimsog pa kanunay imong panlawas ug mahimong sexy. They don't know that I come running home when I fall down. Ang maayong katilingban nagsugod sa lig-on nga relasyon sulod sa pamilya. Giguba ni mo akong dulaan. Wala tayo ate. Sorry. Sige lang kag sorry. Sorry na good day. Unya, kay guba naman ni. Ang pagpaminaw o pagtudlo sa kabataan gikan sa gagmayng butang sama sa pagpasaylo, paghigugma ug maayong pamatasan, mugiya kanila sa maayong pakigrelasyon sulod sa pamilya ug ngadto sa laing mga tao. So giguba ni Caleb imong dulaan. Dili lang na, gikaon niya akong ice cream. Nikalit lang siya sulod sa akong kwarto. O gikuris-kurisan niya akong sumbok. Sorry na good day. Sofia, naa ba kay mahinumdumang sala nga imong nahimo? Wala na ako hipusa ang higdaanan. Wala ko makahimog assignment. Wala pod ko manghugas. Di ba malimot dayon ta sa atong mga sala? Pero naguol ba ka sa imong nahimo? Ang pagpaila sa mga kabataan mahitungod sa gugma sa Dios, maghimo nila nga mahigugmaon. Adunay respeto kaninyong mga ginikanan. Isip ehemplo sa mga katilingban. Ang imong pamilya nagkinahanglan sa imong panahon, kaakuhan ug modelo nga mga ginikanan. Ang Dios kinabubut-ong nagpasaylo kaninyo. Sophia, unsay ipasabot sa kinabubut-ong magpasaylo? Sorry kaayo tiha. Okay ra Caleb oy. Wala na to. Very good. Ang maayong katilingban magsugod sa Diyos ng pamilya. Mga pahinumdom sa DYKC sa S75 ang inyong Radio Ronda. Ang Children's Legal Bureau o CLB pinaagi sa pagsuporta sa KKS Carl Kubel Stiftung nagmugna ining programa matag Sabado alang sa mga bata o kabataan sa Sugbo. Ang kabataan karon pagpananog sa advokasya, pagpanalipod sa mga minor de edad, patok sa papangabuso, pagpahimulos, pagduso sa ilang mga katugot. Ang kabataan karon kada semana tukion ang mga suliran o sitwasyon sa mga bata o kabataan, pagpanayag sa mga opinyon, pagpasamot sa mga balaod o palisiya. Ang kabataan karon mga child rights advocates atong paminawon.
Inubanan sa Children's Legal Bureau Incorporated pag-auhag sa katauhan sa pagpaminaw o pagsalmo matag alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon sa Sabado. Ang kabataan karon.